Ia che·anggipa ma·sijagipa. Nisoenggipa sakanti sakprakon changsatai ia video-na rimchaksoa. Indakgimin ripengrang da·alni kobor ian aiao inmangipa ong·a jean auto gari chakkaan kosakchina ong·pilpanga ine ripengrang na·simangna video-ni clips-ko mesokatgen. Ian churinge salani a·selo indakgipa obosta ong·a ine koborna parakataniko dakenga. Unigimin ripengrang je kattarangko na·simangna rongtale parakatna skang na·simang da·o skanggipa video-ni clips-ko niangchengbo. Ia che·anggipa ma·sijagipa. Gimikjok. Salgi cha·ajok chakkaan. Da·ode ripengrang na·simang video-ni clips-ko sakantian nikanghaia ong·a obostan West Garo Hills Tikrikilla area-ni ning·o donggipa je gittimkon je bajalkon Kamaria bajal ine mingachim, ua bajalo ian auto pangplekaniko an·chingna gita man·enga. Jean skid ong·pile bisong pangplekaha unigimin ia a·sel ong·a obostan driver churinge salani a·selo ine koborna parakataniko dakenga. Unigimin bang·bata changon an·ching dake driver churinge aro ta·rake salani a·selo indake obostako knana gita man·bata. Unigimin ian a·sel ong·anide ian sakgittam manderang dongachimna indiba adita sakgnianiko man·a ine koborna parakataniko dakenga. Ia ong·a obostade mijal batanggipa May-ni 7 tarik attam 5 bajini somoirango ong·a obostani koborna parakataniko dakenga. Unigimin angni ka·sara pilak ripengrang aro gari gurarangko jakkalenggiparang. Unigimin an·ching gari gurarangko salengon maming saloba churinge salna gita nangja aro turning-rango agre speed salna gita nangja. Bang·bata changon churinge salani a·selo indakgipa koborrangko, ian dakgipa accident-rangko an·ching knana gita man·bata. Unigimin sakantikoba mol·molaniko dakatenga. Unigimin churinge salpachachina gari gurarangko jakkalengon. Unigimin da·alni video-de rangsan sakantikon chakchike niahanina mitelbea.